Pulang hambai sini media person sono kabar kaiman bagai sentini orang kaiman karun kai pulang song sini pakai sini 26 asam dari constitution ngai west sampasura bisini 3 nomor wat mayang kete aba hati mara kamiwa orang kaiman karun kai sini tamnai monitoring no member kerja sini takun itu bini babu kanai kolin tiga kolin aja ini sehari semi bongorong gai bini pajak ini tamnai panda apa terdeni kitong ngai ini sehari semi sak surya yang ibu tiga ambaga cung ini tamnai borok nok tu kungas sukse ya song ni jo semano apa song supana sung sukya apa jotuna kerin no song song kara jatuh nero apa no kerin bisukte cung ini rang koksa kene milu chung borno tini kabang mani deme apno marum tuirok simi chung kisa suba su khlanyani chung bongro phakya chung tini ora suba su khajani phaiman donai sini khwai junal ni chairman borong nang bisu deborma bo sunga phaiman jak phakya te phaiman jak phakya sini sabjunal tulasikon ni vice chairman sini borong nang osit deborma te phaiman jak phakya sini 26 asam beri blok komite ni komite member sini borong nang Monoranjan Deborma te Haimanto Pega sini monitoring komite ni vice chairman sini borong nang Manot Deborma member sini borong nang Sukumar Deborma te member Pobon Deborma te sini Jitian Song kamu tunggu sung tinoro Haimanto Pega te apa kena sung sini bubak randak mau bisiti sung suk bosu ya bang sung jema sak bagai bawa garung dak mau besite sung taku jura so bala chungo ebong phai nai dinu sung bagai suba thanai aw magai sung tini je phai ma jotono hambai ang borong na hambai jari uta iko sini maharaja ni ko borong muti khen subai tango gayang tini kaisa iko dikai annong ni borok thei borong muti khen subai khang borong no khub hambai nyo mari uta hamja uta